Helo, Annes dw i. Croeso i Uned 3 cwrs Sylfaen y Gogledd. Da ni'n edrych ar yr amodol. Da chi'n gwybod y presennol? Dwi'n cerdded. Y gorffennol. Rwy'n ni'n cerdded. Y dyfodol. Mi fydda i'n cerdded. A rwan, yr amodol, the conditional, y ferf bod. Dyma ni. Mi faswn i'n cerdded. Eto. Mi faswn i'n cerdded. Chi. Mi faswn i'n cerdded. Yr amodol, be fasech chi wneud o dan amodau, conditions, arbennig? What you would do under a given set of conditions. Felly, dyma ni'n ymarfer yr amodol. Mi faswn i'n hoffi mynd i'r Eidal. Mi faswn i'n hoffi dysgu Eidaleg. Mi faswn i'n hoffi bwyta pitsa. Mi faswn i'n hoffi yfed prosecco. Ond dwi ddim yn gallu. Cwestiwn i chi. Lle fasech chi'n hoffi mynd? Rwan, eich tro chi. Edrychwch ar dudalen 24. Mae grid. Faset. Gofynnwch gwestiwn i fi a mi fydda i'n ateb faswn neu na faswn. Gofynnwch gwestiwn i fi o'r grid. Faswn. O na faswn. Faswn. Diolch am y cwestiynau. Rwan, da ni'n mynd i edrych ar y trydydd person. The third person singular. Talking about what someone or something else might do under a given set of conditions. Mi fasai. Chi. Mi fasai Bethan yn hoffi mynd i Baris. Mi fasai hi'n hoffi gweld y Tŵr Eiffel. Mi fasai gŵr Bethan yn hoffi mynd i Baris hefyd. Mi fasai o'n hoffi gweld yr Arc de Triomphe. Mi fasai'r plant yn aros adra efo nain. Nawr, y trydydd person lluosog, the third person plural. Chi eto. Mi fasai'r plant yn aros adra efo nain. Negyddol. Fasan nhw ddim yn hapus
Cofiwch treiglad meddal gyda'r negyddol, treiglad meddal gyda'r cwestiwn. Ni fasai'r plant yn hoffi mynd i Disneyland Paris. Chi. Eto. Ni fasai'r plant yn hoffi mynd i Disneyland Paris. Iawn. Dan ni wedi siarad am be fasech chi wneud mewn amodau arbennig, what you would do in a given set of conditions. Rwan, dyn ni'n mynd i edrych ar beth fasai'n well gennych chi wneud. We're now going to look at expressing preferences. Mae well gen I goffi. Chi. Mae well gen I cappuccino. Rwan. Mi faswn i'n hoffi mynd I Baris. Chi? Ond, mi fasai'n well gen I fynd I Venice. Chi? Mi fasai'n well gen I fynd I Venice. Mi faswn i'n hoffi bwyta croissants, ond mi fasai'n well gen I fwyta pizza. Mi fasai'n well gen I fara garlleg. Chi? Mi fasai'n well gen I pizza. Mi fasai'n well gen I basta. Rwan, dan ni wedi siarad am be fasech chi'n hoffi wneud. Rwan, dan ni'n mynd I ddweud os does dim ots gen chi. Now we're going to express if you don't mind either way. I don't mind. Does dim ots gen I. Gorffennol. Doedd dim ots gen I. Dyfodol. Bydd dim ots gen I. A'r amodol. Fasai dim ots gen I. Rwan, da chi'n gallu siarad am be fasech chi'n wneud mewn amodau arbennig, what you would do in a given set of conditions, what you would prefer, and also if you didn't mind either way. Felly eto bawb, mi faswn i'n hoffi siarad Cymraeg yn rhugl. Eto, mi faswn i'n hoffi siarad Cymraeg yn rhugl. Diolch yn fawr a phob hwyl gyda'r gwaith uned 3.